Gülşen abla çok sıkıcı bir şeyler var mı ya? Evet. Aşkım ben kendime içecek alacağım. Sen ne istiyor musun? Yok aşkım istemiyorum. Aşkım bir şey mi istiyorsun? Bana da bir bisiklet alsana. Şu an bak şurada büyük bir bisikletsene. Şurada büyük. Niye basıyorsun korna ya? Bir tane çikolata alsana ya. Aşkım ben kendime içecek alacağım.